Tuliram Ronghang, nang therak ri ma, nang phu arlo hi jong thap ma. Along along a-meeting along nang Hemprek alam kaningje. Kedamtang MAC election ahut BJP atum election manifesto along Karbi Anglong Hemprek alam kepaklang pon. La-anchot ta kali, Karbi Anglong adang road connectivity etji pu election manifesto along kepaklang pon. Sitame pini arni kopilo, jat ave. Non MP election ahut nangtum BJP atum election manifesto along nangtum Karbi Anglong Hemprek alam paklang ponlelo. Horen Sing Bey jongsi hailo pulo tangte Hemprek lapen MoS pachunpo pusi nanglitum ladak kepaklang pon. Pulo tangte non Horen Sing Bey MP along pen Karbi Anglong Hemprek vanvek thek nangji. Hemprek aphi alam lo, Lok Sabha along Hemprek alam ningjedun hai ma haihe ma, mo apor Karbi Anglong arat atum chinidun prongpo. Non MP haidet tangsi MoS pachunji pulo tangte, MoS agreement, central government pen UPDS atum MoS halaso agreement ke ale kopilo? Ale ke thangta avedetlo. Lasi la kalili kalanglang Karbi Anglong arat aphan chobai thap chongthui thap rari. Methan ingcham ason ing-uk thap rat nangtum ajoine si Karbi Anglong arat ke kithilo. Nangtum ason ajoine, nangtum dirty politics keklem ajoine si Karbi Anglong arat ke kevirlo. Non khei lapen longri kevir ke komat ajoine lo pulo tangte Tuliram Ronghang atum ajoine si kevirlo pusi mo mo monit atum chethanpo.